I love my manito. Yes, I do. I love my manito. Yes, I do. I love my manito. Yes, I do. Masyado! I love my manito, but I won't tell you. Picture! Gubaan agad. Bale man Sakto yan, wala kang brief. Sakto yan. Paper bag. Hindi, wala kang brief. Sakto yan. Agoy! Ay! This is 1 hour. Sakto yan, Kurt. Wala kang brief. Sakto yan. Busag na lang. Wow! Ang ganda! I love my manito. Yes, I do. I love my manito. Yes, Yan, di ba? I do. I love my manito, but I won't tell you. Sakto yung binigay. Beshi! Unang isa to. I love my manito. Yes, I do. I love my manito, but I won't tell you. Robas siya. Kailangan mo yan. Hindi talaga. Busag yan! Ay, puro papel. Sana all tension. Yes, I do. I love my manita. Yes, I do. I love my manita, but I won't tell you. Di ka naman. Hindi naka-password. Ay, po! Damit yan. Kaso Hindi ko naman po kay Mamos. Rob, ano lang? Agoy! Hindi ko pa nagawa natin Paris. Damit. Gawin eh. Ay, ganahan mo yun yung mga Okay, na mga password. Parang imbutido. Panapan ako. Parang imbutido yan ah. Wow! bro! Wow! Kala mo pa ba mo yan? Payong yan, payong. I love my manita, yes I do. I love my manita, yes I do. I love my manita, but I won't tell you. Ano na? Diosay. Sabon! Kopi ko blanca. Tapos ay kopi. Wow! Pampamote. Nalala mo talaga. Oo, mapila ka maganda. Ang sumat! I love my manita, yes I do. I love my manita, yes I do. I love my manita, but I won't tell you. Bear brand yan, bear brand. Save ko na lang. Sige, sige. Oh, thank you. Wow, wallet.
mo na ibibigay doon sa tao. Kuya, ang sumat. Katulad niyan, ano yung sa akin? Niriwala. Yung pero nagbugto. Cookies yan, cookie! Pakiting book! Ano family wala? Puta, cellphone na. Kontrado eh. Pinulaga yan oh. Parang robot ah. Gigil na gigil oh. Green! Wow, ang ganda! Uniform. Uniform Imlolia? Kanan Imlolia? Yes, I do. Parang na-bensa. Kanina wala. Kanina ba yun? At ang liwag niya yung kanina. Ano ba yung pagkuhan nila? Ginaw kaya aglot siguri man nila eh. Puli ka. Wala. Oto. Oo. Ano ni kursi yun? Ay, Oto, oto. Okay, ganito, ganito. I love my manita, but I won't tell you. Ipintahan kita ngayon! Chichiriya to, chichiriya. Bro, paborito ko tong kulay na Red to. horse. Red horse. Red horse! Wow, I love you! Woo! May pang araw-araw na ako. Salamat! Thank you! Yes, I do. I love my manita, yes, I do. I love my manita, but I won't tell you. Wow, ang ganda niyan! Ang ganda niyan, bro. Maniwala ka sa akin. Magugustuhan ng boyfriend. Wow! Yan yung mga bagay na bagay sa'yo. Ito kanya My manita, yes, I do. I love my manita, yes, I do. I love my manita, but I won't tell you. Nilalay. Justin, pagpalit. Anong naging palitan ka? Hindi naman masyado excited. Yes! Pabango mo! I love my manita, yes I do. I love my manita, yes, I do. I love my manita, but I won't tell you. Ano na yan, heart? Kasi manganganak ka na. Ubus na ubus. Ano naman? Ano, akatin ko naman. Takal mo naman kayo. Ako kasi spaghetti. Thank you, ma'am. Thank you po. Yay! I love my manita, yes, I do. I love my manita, yes, I do.
Tangina. Ano pag di mo nagustuhan yan? Ang ganda ng design yan. Ayun o, panahon pa ng lolo mo yan. Di ba? Okay, okay. Okay. Aray, Kiloy. Last na? T-shirt yan. Sino pa, Win? Aray pa! Aray pa! Meron pa! Si Kiloy. Walay pa. Adin, kampaw. Awang pa wala. Oh. Ay, napulot ni Kiloy siya, no, Leonard. Kasi kuya, akin na. Oo, amo na. Sige, makanta na kita. I love my manita, yes I do. I love my manita, I won't tell you. Ano na, yan sarili yun No, thank you. Sakay mo sa yung ganda yun. Oo, kaya Lagahin mo yung mga pera, di ba? Dapat nag-value na lang tayo. Amo nga niya kaya. Yeah!